Hnub no los nag tsaus nti xwb nawb. Tob hnub dhau los ces pom lawv tso tso TikTok, Facebook, YouTube xwb. Los nag los cua daj cua dub tib si lawm, tab sis hnub no ces ntawm peb no los nag hlob thiab nawb. Tab sis mas ho tsis pom los cua, ho los nag nkaus xwb tsis pom los cua na. Tej zaum los txog twb muaj, tej zaum tsis los, los tsis txog twb muaj na. Vim rau qhov tias twb los nag ua ntej ces tej zaum tsis los cua na. Yog lawv cov uas lawv tso tso ntawd mas twb tsis tau los nag twb los cua lawm. Ub, los nag xauv ntxiaj li lub hnub no, nej pom no, no yog tiag tiag, tsis yog ua movie na. Hnub no mas los nag hlob. Los tsaus nti xwb. Yog li no mas ib pliag los ib hnub tej xwb mas tej zaum dej hlob npaum li Lauj Kais thiab Lais Tsaus thiab os, thiab Has Zas thiab os. Ub, los nag li no ces mus tsis tau dab tsi li na, txawm yog cov uas taug kev deb los yeej tsis tso siab ho, cov uas nyob toj ntxhab toj roob hauv pes uas ntxhab ntxhab los yeej tsis tso siab os. Cov uas nyob nram tiaj nram nroog los yeej tsis tso siab li na. Sawv daws yuav tsum tau ceev faj thiab, tej me tub me nyuam tej thiab. Los nag hlob li no mas tsis tso siab kiag li na. Yog tias los nag xob nag cua tas dhau lawm, leej twg tseem muaj txoj sia nyob no mas thiaj yog xam xwb nawb. Ub, coj nej los saib li no xwb, kuv yuav mus nkaum nas thiab lauj. Nkaum nas tu rau mam tawm xwb lauj.